El siguiente personaje más importante después de Harley Quinn es Canario Negro, y debutó en Flash Comics número 86, en agosto de 1947. Canario Negro ha sido muchas cosas: agente encubierta, fugitiva, superheroína y estrella del rock. Se entrenó con algunos de los mejores artistas marciales del mundo, y su grito de canario le da una ventaja en combate. Fue un miembro clave del Team 7 y más tarde fundó Aves de Presa, luchando junto a heroínas como Starling, Hiedra Venenosa y Batgirl. También ha sido miembro de la Liga de la Justicia. Su nombre real es Dina Drake. Creció sola en las calles de Gotham, tras ser abandonada por su madre. Desmond Lamar, instructor de artes marciales y exmiembro de las Fuerzas Especiales, la acogió y se convirtió en una figura paterna para ella. La entrenó en artes marciales y al final ella heredó su dojo. Durante un apagón en Gotham, el dojo fue quemado por unos agitadores. Ya nada la retenía en la ciudad y aceptó la oferta de John Lynch de unirse al Team 7, una unidad militar de operaciones especiales encubiertas. Fue por entonces cuando se manifestó su capacidad metahumana. Se casó con su compañero Kurt Lance, pero él murió aparentemente cuando el grito de Dina destruyó la base insular donde el Team 7 realizaba una misión. Fugitiva tras dejar el equipo, trabajó ocultamente durante un tiempo en la sala Iceberg del Pingüino, como parte del equipo de seguridad, intentando llevar a los terroristas metahumanos de Basilisco ante la justicia. En el Iceberg conoció a Evelyn Crawford, luego llamada Starling, y a Batgirl, Bárbara Gordon, con las que formó Aves de Presa. Su amistad con Bárbara prosiguió después de la disolución del grupo. En busca de nuevos retos, Dina adoptó el nombre artístico de Didi y formó la banda Canario Negro. Aunque empezaba a hacerse un nombre como estrella del rock, su pasado de luchadora contra el crimen nunca quedó atrás, y sus actuaciones se alternaban a menudo con las peleas con villanos. Desde los sucesos alteradores de la realidad de Flashpoint, Dina Lance era la hija de Canario Negro original, heroína de la década de 1940, miembro de la Sociedad de la Justicia Americana. La joven Dina tenía un superpoder del que carecía su madre, el grito de canario, y fue instruida para la lucha por Ted Grant, Wildcat. Al unirse a la Liga de la Justicia Internacional, lució un nuevo uniforme, sin sus icónicas medias de malla. Su tempestuosa relación con Oliver Queen, Green Arrow, culminó al fin en matrimonio. Aparece Canario Negro. Dina Drake es una apacible florista antes de adoptar el papel de Canario Negro para luchar contra el crimen. Canario Negro luce un nuevo aspecto al unirse a la Liga de la Justicia Internacional, y deviene un miembro clave de la nueva formación de detective marciano. Dina empieza a trabajar con Oráculo, ignorante al principio de que esa Oráculo es su vieja conocida Bárbara Gordon. Continuamos con René Montoya. René Montoya apareció en Batman Volumen 1, número 475 en marzo de 1992. Es una policía buena y honrada, un activo de valor inapreciable para el cuerpo de policía de Gotham. Reservada por naturaleza, solo revela sus sentimientos y emociones a sus amigos más cercanos y de mayor confianza, lo que normalmente equivale a decir su compañero en el departamento. Últimamente, ese compañero ha sido el alborotador Harvey Bullock, contraste desastrado perfecto para la personalidad organizada de René. René es una estrella en alza. Durante su formación para ser oficial del Departamento de Policía de Gotham City, René Montoya fue entregada a Harvey Bullock como su superior e instructor. La tenacidad, agudeza e iniciativa de René no tardaron en darle sus primeros éxitos, y su buena disposición para verse envuelta en una bronca o dos, así como su extremadamente baja tolerancia a las tonterías, le valió la bendición de Bullock. Este policínico se había convertido en una de las pocas manzanas sanas de una cesta podrida de oficiales de policía. El departamento de policía de Gotham City era famoso por su corrupción, pero policías como Bullock y James Gordon, otra estrella en ascenso, estaban empezando a darle la vuelta al departamento y a convertirlo en una fuerza del bien en una ciudad de sombras. René Montoya no buscaba más que ser tan honorable como los hombres a los que admiraba, pero no tendría la oportunidad durante varios años. Después de graduarse, optó por no quedarse en Gotham. Se trasladó a Bloodhaven, otra ciudad conocida por sus altas tasas de crimen, y se quedó allí unos años antes de retornar a Gotham y reunirse con su viejo mentor. Harvey y ella lo retomaron donde lo habían dejado, pero esta vez como iguales, y ella volvió a ser un valioso activo
para el departamento de policía de Gotham. Ayudó a luchar contra la hija del Joker como parte de la brigada especial de Batman que apoyó a Jim Gordon durante su ocupación como Batman. Y también ayudó al departamento a erradicar a la corrupta compañera y luego novia de Bullock, Nancy Jeep. El siguiente personaje es Huntress, cazadora. Debutó en el All Star Comics número 69 en noviembre de 1977. Su nombre real es Helena Wayne y es hija de Bruce Wayne y Selina Kyle, en Tierra 2, donde ejerció como Robin. Sus padres murieron cuando las fuerzas de Apokolips atacaron Tierra 2 y Helena y su amiga Kara Zor-El entraron en un boom tubo para acabar en Tierra 0. Adoptaron nuevas identidades. Helena se convirtió en Helena Bertinelli, cazadora, y Kara en Karen Starr, Power Girl. Y Helena, armada con una ballesta, se erigió en protectora de las mujeres maltratadas. Helena y Kara fueron atacadas varias veces por el villano apocolipsiano Dizar, que también había sido exiliado a esta realidad. Finalmente, encontraron un portal de regreso a Tierra 2 que estaba bajo el ataque de Darkseid y Apokolips. Pero Helena fue capturada por Dizar y transformada en la grotesca Hambruna, una de las 4 furias de Darkseid. Al cabo, sus amigos le devolvieron su forma humana y junto con otros supervivientes abandonó Tierra 2 antes de que fuera destruida. En su encarnación pre-Flashpoint, Helena Bertinelli era hija de uno de los jefes mafiosos de Gotham. Tras ver a su familia masacrada, se entrenó para convertirse en cazadora e inició su propia guerra personal contra el crimen organizado. Batman no aprobaba sus violentos métodos, pero ella trabó amistad con otros miembros de la familia y al final encontró un hogar en Aves de Presa, el equipo femenino de Oráculo, del que fue miembro largo tiempo. Es el turno de Cassandra Cain. Apareció por primera vez en Batman número 567 en julio de 1999. Cassandra es hija de los asesinos David Cain y Lady Shiva. Fue privada del habla y el contacto humano durante su infancia como condicionamiento para convertirse en la mejor asesina del mundo. En consecuencia, Cassandra creció para convertirse en una experta artista marcial y al mismo tiempo permanecer muda, desarrollar habilidades sociales muy limitadas y ser analfabeta. Cassandra fue la primera Batgirl en protagonizar su propia serie de cómics de Batgirl, un personaje asiático que fue reemplazado como Batgirl por Stephanie Brown en una historia de 2009. Regresó a fines de 2010, donde se la mostró trabajando como agente anónimo de Batman en Hong Kong antes de adoptar el nuevo apodo de Black Bat. Regresó a la corriente principal después del reinicio de toda la compañía en Batman y Robin Eternal y asumió el nombre clave de Orphan, después de la muerte de su padre David Cain, quien originalmente usó el nombre en clave. Vamos con el villano, Roman Sionis, Black Mask. Black Mask debutó en Batman Volumen 1, número 386 en agosto de 1985. Talló su distintiva máscara negra del ataúd de su padre. Esta le daba la capacidad de controlar a otros y formó una banda, la Sociedad de Rostros Falsos. Durante su internamiento en el asilo Arkham se le confiscó su máscara, pero cuando las garras del Tribunal de los Búhos atacaron el asilo, su director, el Dr. Jeremiah Arkham, se la devolvió para que le protegiera. Entonces Máscara Negra la utilizó para escapar. Luego luchó contra Sombrerero Loco, que deseaba el poder de la máscara para sí mismo. Por su parte, Batman quebró la máscara de una patada, lo que enloqueció a Máscara Negra. Devuelto al asilo Arkham, fue liberado de nuevo y se unió a la sociedad secreta cuando el Sindicato del Crimen invadió la Tierra. Más tarde, pretendió dominar el AMPA de Gotham, pero chocó con Catwoman. Y llegamos al último personaje, Victor Sass, o Mr. Sass, que debutó en Shadow of the Bat número 1 en junio de 1992. Es uno de los más despiadados asesinos en serie de Gotham. Su descenso hacia la locura empezó al morir sus padres. Se jugó su fortuna en el casino Iceberg de Pingüino, y cuando el dinero se acabó, este le sugirió que se largara a suicidarse. Cuando Sass estaba a punto de hacerlo, fue atacado por un loco con un cuchillo. Despachó a su atacante y experimentó una epifanía. La vida no tenía sentido, pero matar hacía que todo lo adquiriese. Sass se embarcó en una orgía asesina, matando a cientos de víctimas y llevando un registro de cada asesinato con un nuevo corte en su cuerpo.
Fue capturado por Batman y encerrado en el asilo Arkham, pero escapó varias veces. Dos Caras le inyectó una dosis de una droga inhibidora del miedo, combatió contra Batgirl en los Narrows, y durante Time of the Joker fue brevemente transformado en un Man-Bat por Pingüino Emperador. Cuando estalló la guerra de Arkham, Sass se unió a los internos del manicomio en su batalla contra la penitenciaría Blackgate. Se sospecha que Sass llevó a cabo una serie de horripilantes asesinatos en el nuevo manicomio, Mansión Arkham, pero en realidad estaba prisionero y era torturado por el verdadero autor, Joker. Y hasta aquí todos los personajes de Birds of Prey que aparecerán en esta película.